Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Kali ini kita mau nyoba mancing gabus casting di spot paret-paret aja. Kita mencoba pakai ini dulu, soprok paret-paret ini, bundurian. Nanti mau kita tes lagi pakai umpan yang lain. Ada umpan buatan sendiri. Ini dia. Kita mau ngetes pakai soprok dulu. Mana tahu nyambar. Kalau nggak nyambar di paret sini mana tahu ada. Nggak kena, nggak nampak. Aduh, nggak konsen, hanya disentap. Tombolnya lagi. Iya lah. Makan tadi. Nggak kena. Umpannya agak tenggelam. Strike. Naik juga. Mantap. Akhirnya. Lumayan. Oke, ini poinnya. Lumayan. Kita coba lagi. Padahal yang pertama nyambar tadi kecil. Posisi masih di dalam tadi umpannya. Udah dulu, cek lokasi lagi di dalam. Lumayan amis. Satu.
biar bersih. Nampaknya nanti kita pakai yang buatan sendiri. Nggak kena. Dua kali disambar, nggak kena. Ini kita tes pakai soprok. Nggak kena. Nampaknya kena. Nggak kena. Nampaknya kena. Udah deket baru lihat aja. Nggak kena. Nggak kena. Ampun. Udah keliling-keliling kita nggak ada sambaran. Ini terakhir ngetes pakai umpan ini karena itu tadi putus. Pasnya oke sih, nggak ada sambaran. Kita nanti mau pindah aja kalau nggak hujan malam. Kita mau main baung. Poin sementara masih 1 pakai soprok. Nanti kita mau cari lagi. Oke, istirahat dulu, panas.